Wel, swn i'n licio The Hulk a Carwyn Jones. Cael ffeit. Ffuglen wyddonol, neu SCI-FI, i bab arall. Ifan, beth sy'n mynd mlaen yma prynawn yma trwch yna? Wel, da ni fel rhan o ddigwyddiad ar y wefan Nation o'r Cymru, da ni'n mynd i fod yn cael sgwrs ynglyn â ffuglen ffantasi a ffuglen wyddonol, gyda rai awduron sydd yn ysgrifennu yn y maes. Felly, y nod mewn gwirionedd ydy roed o ar lwyfan yn llythrenol fan hyn a trafod gyda rai awduron sy'n sgwennu yn y maes. Wrth gwrs. Dwi'n hoffi ffantasiau achos dwi'n hoffi'r dychymyg sydd yn digwydd a dwi'n hoffi sut maen nhw'n cymryd elfennau o wahanol hanesion gweledigaeth gwahanol a plethu nhw at ei gilydd a creu rhywbeth sy'n hollol newydd ond sy'n hefyd yn teimlo fel rhywbeth ti wedi clywed o'r blaen. Felly, Ifan, allwch chi restru neu roi esiamplau o rai o'r cymeriadau neu llenyddiaeth Cymraeg SCI-FI trwch yna? Wel, mae yna rai darnau o llenyddiaeth yn Gymraeg, fel o'n i'n dweud, falle dwi'n meddwl bod nhw wedi cael gymaint o llenyddiaeth ffuglen wyddonol Gymraeg ac y dylsen ni gael, a falle bod rai sydd yna ddim wedi cael gymaint o sylwedd os yn y blaen. Ond mae gennym ni rai megis Seren Wen ar gefndir Gwyn, mae gennym ni Wsos Nghymru Fydd, mae gennym ni'r y dydd olaf. Fel awdur, wi wrth y modd gyda Terry Pratchett, a'r byd yna nath ei greu o gwmpas byd gwastad sydd yn mynd trwy'r gofod ar gefn crwban mawr. A mae'n fyd hollol wallgo. Da ni'n bai Caerdydd fan hyn, mae'r cartref Doctor Who, lle mae'r holl gwresin yn dod allan, mae'n siŵr bod hynna'n ysbrydoli awduron yng Nghymru hefyd. Mae gen i Torchwood sydd yn rhyw fath o sci-fi Cymreig gan bod wedi cael ei gosod yma yn Mae Caerdydd, felly mae yna dipyn o ysbrydoliaeth fanna, dwi'n meddwl.